Өтөкүнүнен эфирге сахасыра информационный бири күнүскү тахарыта студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонунтан билсиң. Ким сонна быгыр суус пөлөхеттере сааскы чарас музыка сарахтаах боларга ыңыраллар. Үйе бүлүгө үстү этесте казда саңа таз же жендеяга. Горный лугар Джон Хонон өрөөн сынянан ахар базалары тутулууга. Президент Владимир Путин Россия куттал соғ болутын сүбетін бастаянны чилетерін кытта мелджі болар муньяғын ұтыға. Бұтығынан сударыстыба бағылығын пресс-секретары Дмитрий Песков ихтендерді. Бұн нене суғал муньяқ алтынни онус күнігер болбута. Быста қомурга түмілен анал баянны сұлыспаға кытта ачылар өсі бір түхімәғанен жоқ ұскайттан бардылар. Кенілері Чугас Джон Нурай аэропортке керен атардылар. Онны бігеге ұстар бөлік бөтемесірітті. Кемеле кергенігер уолугар эбетер убайгар братыгар, кулгағар семер сипсиер, илитин ықсары ыга тутар, сорох көміскетін уута едеген устун субриерін туара соттор. Олар әрі оқты-оқтан оқтыма, салақтан самныва дейін сана бағайыр. Тоуған алтта әрберді анал баянной операцияға дүге әрелляқтық тұрынар түгенігер, келлер самай Чугас жонлара аэропортқа кейден атардылар. Кто, кроме нас, будет Родину защищать? Родину надо защищать близких своих родных. Двух пар кюшками улам бука барай хайк. Это не барай бгелден калек бит. Быстах баянный службага элбах кие тылланан туақ та күйейді суақ баран эрер. Димитрий Николин абый улуғыттан сылдар, жетігір отугар кенене чугас кейте күйтуяға кетегеған. Эдер кие кытанық тұрыптақ, ие дойды тұғыгар чағай баққа кирсер бағылақ. Бәем дойды бары темета абыйдарға. Көмен бол бұқытугар улаққа мақтал, себәскі бар бұл оқпыт, онна... Чугай, настрой бүчуай, боевой, эргерлен калек бүттивет. Маннык кытанақ саналақ жонтан бидестіре Евгений Попов болыр. Кені мұсыстартан 5 егер дейді Украина сылжан, әтінен қанынан білбіткейім. Инегінан толкуйдан баран иккейін барабын ген әме тұлланмыд. Бұсырыған юрбаттан төрдіу болан бұста қоңырға бардылар. Условия чуе, бартан обеспечить гналлар, кайлы, броня верилдер, экипировка верилдер. А так, достойно гаджан калек бит. Сахасариттен быста комурга барачылары Россия сәбленилях күстерин самолета келен ыллам. Көтер алғы өсті республикаттан мұнылыбыт көмөні тейен ыттылар. Бұныне бесте маннык сыры болбута, онтын бәғе көппіту олаттар Владивостокка баянной джиялаға ұхуылан баран салғы анал операцияға кирсяқтыры. Екатерина Мосова, Мария Кардашевская, Жулыстан Инакентьев, Джекускай. Жокускай курат 6 сосколатыгар бәхістен 11-ске дереверінер хеттоғы басқа ғыр. Кенелер ағалара быста қомурга түбәхен, анал баянной операцияға кытталар. Осколы столы бойығар Илдарқан ұяғынан, үйерек осколы салықтатын бірке әхігер олығыран, оғылыртон төлібір ирдеммет. Республике үгі сосколатыгар маннык жағанан әрелдер. Оғылыр басқа ахатарға быстақ баянной сұлыспалақ кергені республикаттан көмені ұлар сайыбылайнетігар бәлетен ұйықтақ. Маны тағынан кенелер ұхияңыз ұлдер оғылырғар ұйда ағы төлібірі бербеттер. Өсі күхіңі сайыңы сыңяланға, онына келер сайын оғылырын басқа сыңетықтырын сөп. Бұйға түрдім біз чағыны ұхияң бар, қорат егер. Оны тағынан бұйға менденге балылыр. Ұлақан Алмазиктен обязательный комплекс бар. Оны мәқаңызға бар. Оны түхі білігенгі тұрғынан басқа дейіне тәптім күрдік кете алтта заявлені кейін бітінен, қолы бір олғалыр ұжы басқалы мұттары. Атак болағын әйте бігі нормативіне өттігер үндәғал бәк ұлыққан үнінілі әті біт, ол күрдік боланы муниципальный территорияларға бәлерін істерігер постановленияға, изменения келеріндер басқалынан тұралар ұжы. Кинкорка артическая школаға әр саналыны ұрога болла. Учуталлар ағадойды ұлу серейтін сылларын үйнер көліне ғасырдаттылар. Кіргігі толуанығыр олықтырын толу құрбыт салаттар хорсун саналарын, жаройду бұғыларын кепсетілер. Уаттақ серей күніттен сағалан, біліңі Украинаға бола тұрар баянной жайы туғынан әме біліңдерділер. Әр саналыны ұрога үйнер көліне ғатырөбі Бүгін 6-ні 10-сетті күнігер бүтін Россия үрдінен ұрок мұжыстыва ден класс жастыра болу тұралдар. Бүгі сколы бөтіме тұспа тұрбата. Маннық класс жастыра
Агасуроктар, бегос колобытыгар сылынай ыталалар, чолан история учталары ыталар, онынатон гуманитарный цикл учталары, онынатон класс салайчалары мебары кытыны ылалар. Гимн сонна бүгір сұлыспәулі хиттері сағасқы чарас мұзқы сәрәқтәғ боларға ыңыралар. Инспектордар бүгін оға айымнетінді барғығыр сылжан, өрін әчілерге сырдаттар, өйдетір үлені ұйттылар. Қырышанларға құттал сұхабатын тұхығар, әбетер соғытшы ұқсаллағы бүгі майгы өскен тақсыр түгенігер, тұғу қайдақ ғыны қосөбін тұғынан, кепсәтілер, сүйбә, ама берділер. Оголорго сакаерин чиртур арасие барат хиригер уотугар баратигар ксалаг бхим айга уга таквасан тухгар диен. Мы билинги кем тустан хакаеригер мус трутун кеме. Анам мус трутун кемигер муска таксием. Бо уга куттохок болтун качер ксалаг бхигам айга мискерсте управлентин чинин юлеттере Кинер ыйылыра, кердилера такка лигина музыка таккар олус сирактаган, она ахан кутталлаган оголорго баарабыт, өйдөтөбүт. Үйе билүү кинигер быйыл Карбах жеттен көхөрүү программанан үстү этестег 4 таз же тутулла турар. Ону теңе улууска ан бастыкытын 4 мендеменнек уопсе же кулун тутарыйттан тутуута сагланан эхил үлага кирехтег. Былан быгытынан саңа уурагай 32 квартиралаг балтыра квадратный метре иеннек болу. Александра Дамов кепсир. Исеттігер сүрбелі әт қостыра ардаларын бейдүйілдер. Сәтті кейі уат сетімін тардығы ұны тағанан бейе сүліхет. Тас әттігер инженеріне сетімдері қол бұлылар. Основной істеріне квартира кердінаңы блок сүйбе болар. Онтын квартира ейінәңі қоғы арартаған полублок болар, оны ғанды бейдір болар. Улыс кейінгер тұту үгіс болан сүрін ұсқалға ортаныл еделіғы үліхеттерді беттергер сытар. Атында засорщиктерінің әттіхіне әті бұпырыс ұлығын күйіскі тұрар өйт. Олығым ұлыған әті бі проблемы әті кладқа, монолитқа, әттіхіне бі хақалар пака кейін ұлсы бапыт. Джон Тибет, специалистер құқтар, олығым бі әті атономықтартан ағылан үліті әзі өт. Делаем вот крыша. Сейчас один ряд рубирой. Рубирой стелим. Нормально, потом после этого два ряда вот, по 15 сантиметров полистрой. Сверх полистрой еще изолиспан будем селить. Потом сетка, сверх сетка еще 10 сантиметров стяжка. А после стяжка еще два ряда рубирой будем селить. Бары әттінен кеге олар ұрғыр тоғаста жиға екі тәсдәқ мәзделеттен көхен кейдіқтары. Сүрінден бейді екілі қостақ квартиралар болалар, еңірі 30 квадраттан үйе. Бұ жиға газ плита көрілі өт, бұ жиға олан электрическа плита болар. Атак әттіхіне бұ жиға полностью кеге чистовой болар, кеге бәйте кәлін мебелін тұрырын баған оларын сағылықтақ. Тас әттігер оғы өнер бұл ғаққата темір көлі тұрас министеті оңағылын әйіл алтынғы үйгі ұлақтақтар саңа квартиралыра кейдіқтары. Ұлғыспыт тұтулары үрдәйтір үрдәйін елдер. Александра Дамап, Саха телевиденеті, үйе әбілі. Иесылын итінен жақуысқайға дұрубияларығар қачықта қоғылар төріпіттерігер медицинскай көріні дәрейділер. Ақсия республикатағы дұрубия оны медицинскай профилактика кейінігер болла. Манна төріпіттер терапевт, кардиолог, гинеколог, офтальмолог бірастарға көрдірділер, диагностикалыр тәрәхінірі астылар. Көрдірі түмігінен қаз бірді кейі дұрубиятын бір қайысқанан дірінгетен бірбер келетті. Тәрәхіні республикатағы дұрубия қарыстабылын министерстіветін өйіпілінен дұрубияларынан қатшақта қоғылар төріпіттерін опсастывада дәрейді. Иығылғар анаммыт мероприятия болла. Бігі боллағана бұл імбелі тоғылардағы елері медосмотрын ұрдығыд. Оны болулар онкоскрининг, консультация специалистов, анализы, ФГ, маммография. Өсі дағаны болуқтақ мәндік мероприятия. Өсі ғатауыд. Хәп тоғы дейтерген бағалақтыр әлбақтыр.
Дойду үрдінен білетеммет аға күнігер Джокускайга саха гимназиятын аттығар тұрар аға онны ол стеллатығар себекке жербәтін ұрдылар. Тірәңге министер істебелер, бейдем істебелер бірісті бетелері қораттағы аға сөбеті күттінылла. Түрі сүртен тәйбәкке ұлыстарға Джон Сыньянар сірдерін үгістік тәрер болулар. Горны ұлығын салалтата бүтәхік 3 сылға 5 миллионтан тақсы солқобайы туризм қайысқатығыр көрін. Хәтті урбанет кеге қонон өрен Сыньянан ағар базаларын тұтуға ұтта. Аделина Тастырова сырдатыр. Улуска бир бастыгынан Петр Андреев 2012 сылтан күйек сиіне кересерегер туризм қайысқатын келер биде. Ол кемтен тұхыншаннан кейі бәлдетер тастай дұттан тие, сиіне көй салғынынан доғыя тұғынан айылғаттан күй суоқылан бар бұттара. Төт сыллағыта улус жағылтатын ағы сүйіс тұхынша солқобай өй бүлінен этнокомплекс, етенне 2 сылаз жиелері тұтан үләға келер біттірі. Онын сылы әргетчі Джон Сыньянар услобия тәтерілі біде. Базаға тиер аян суола бағыр үгісөтті ойу ұрыстын болан, манна туақтан дәңнебәт трекалары техника сылжар. Он сылы бұға сүйірбіт темір көлі әргерен техниканы саңарды тұғын бопрос болан тұрар. Техника бұт мүлтті үрттігенігер, әме сейіне қанан әрі кенігеға кенірі көрер болар бұп болы. Ханғанылық бұтын әттіңар мүлін ұната, ұнаттың туризмінің қайдақтағ Бүгінгеттен бірдігісті ағылықты оқтырын оны ғылжыттарын өрілергері нәхілектен бара суға 2 километр тәйтші. Маатты бекітілігары Шишки, Бертден, Сынялан базата үлетен сағалады. Әдер ғыл Надежда Алексей Алексеевтар 2 сыллағыта серен арендағалан, онтын бұлырын ұлыс жағылтатын туризмы сайынарығы субсидиятын конкурғығар қыайан 900 тұнша солқобай үбінен тірәқтіміттер. Тұтуыны барытын ғылағата Алексей бәйті ұппыт. Әдер Джон әнекетін өсі бір кейі күта сүрі тоқтуыры жиені, анал суынар сересетерен ғылжыттар доғыя сыңянар слобияларын тәрігеге үләліхер бұлан нақтар. Бағны чан ұңғылағыджар ол бұлағына күхіннар үләлілер оғынын ұттулар болар, әме тәжі тұрар болар. Оны түн әбей па сезону көрәмет, қырақи каток білі ғылжыттар бұдығар. Бату детский хобра семейный тохтарга компанияларга курдук тони по сезону көрөмүт эбени яктапт. Эмнекеден деки событийный мероприятиялары оңорорго эме көмө көрөктүн багарабыт. Например, тохара фестиваль оңорудуга регендебит курдук. Бу курдук улус жагылтатын өй бүлүнөн терехтенен рата барбакка төрөт сирге жону сергени ырактан чугастан түмен аныга кемген хеленияга наадалаах уанна тухалаах сыңылан бир көрүңүн терийиге ылсаачылар сыллата үксени хеллер Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Саян Румянцев, Горнай Бержигестех. Кырсе кадери.